Aquí estamos nuevamente con un video más de pasión por la pesca, mi gente. Estoy aquí en un hermoso río. La verdad es bastante profundo. Vamos a ver con qué nos encontramos hoy para mostrarles. Al parecer ahí picó. Vamos a ver. Ya saben, mi gente. Ahí viene, sí señor. Vamos a ver con qué nos encontramos hoy. Ya lo saben, mi gente, no olviden darle like, compartir este video. No olviden seguirme en mi cuenta de YouTube, en mi cuenta de Facebook, para poder seguir grabando videos como este. Ya lo saben, para mí es un placer mostrarle cada aventura, cada pesca, cada día, vea estos belleza ejemplar. No olviden seguirme y nos vemos en un próximo video, mi gente.